PAHALGAM terror attack ki matungda Indiana INDUS water treaty suspend TOUNABA WAREP LOUKHIBA adu AMUK HANNA review TOUBIYU HAIJADUNA Pakistan ge Ministry of Water Resources na India ge Ministry of Jal Shakti da AYEEBA Cherol ama Tharakle HAIRI WION News ki report amana hai akak namba pau amagi likhun amadagi India ge Ministry of Jal Shakti da Pakistan na Tharakhiba Cherol adu Ministry of External Affairs da forward tawkhre HAIRI Ningsing bayabadi kumja lising amaga chamapan humpuda India amasung Pakistan anigi marakta INDUS water treaty khudyak pinaduna INDUS tural dagi lakliba ising sing asi matau karamna lebak anina yenagani haibagi matangda yanakhibani treaty adugi matung inna INDUS system dagi tural taruk khaidoktuna India amasung Pakistan na ising yanakhibani India na Ravi Bees amadi Satluj ki ising sijinnaba aduga INDUS Chenab amadi Jhelum gi ising na Pakistan na sijinnaba haina yanakhibani adum oinamak haukhiba April 19 da Jammu amasung Kashmir gi PAHALGAM da chatharakhiba terror attack adugi paukhum oina tongan ba action kaya India na lokhatkhiba aduda INDUS water treaty suspend tawba asisu yaukhibani